angkai tini sini orang baru orang takar jalan inggai kaisa Tripura Motha keplai mani bising ti kelai Vijay Utsav ya ke keplai kami sana kaisa tong mani aboni bising ti kurungo kuthum lai mani kuthum lai mani bising ti aro kuthum lai pandapai mani ya golo kidi lai tini kumulong ni yang kaisa men building ko phaimani tai kaisa kayang park thangmani ataningo sini Champaknagar bisi ninggai kaisa accident kha tai apun bisinti khlai tabo o Kherengbar hospital ko rujaka to buman bisinti khlai baksa tabo oro tongbayo baksa belai serious kha tai baksa ni kuman kha aboni bisingo horok 9 jona jibi sogoika tai oro tai baki hingkangke oro tong khutabo total kojon aro injur kha hotel kaisa gari abo ko hai kami sana truck cikon hai abo je gari tongmani borok joto borok no abo dukuman lekha hai bana je serious 9 jon anoke jebi rohor jaka abo roke yak tum baikha tai yak rok baikha tai ya sirok chokha baksa tai baksa bokhor rok khadika tai baksa lengi rok baikha ni bagai bo jago tamung baikha abo asa kaham kai oro treatment kaham sugiani bagai ba man sugiani bagai facility jo treatment kaham kure ni bagai ajibo ri hoja rakha tabuk je dise hapang tongai rong no je tabuk du khuma rong tei ding tam kokasa na musung ang koina ni musungo je timigo obo haike accident ngai je du khuma ni tongai rok no sini dise hapang tongai joto adong rok na koina musungo borok kisa phaye kaham daki khai phaye naye borno sikitsa rok kaham phaye susto babe jani janok no kubo rohna thumne ang borno kobor naragu tahung nin bumungkha nin sinum kisar ani bumungkha to Rajesh Deborma Para aibono angka Champaknagar ani para Kasidas angkai angka to tine aw Vijay Utsav kurei aibono ang nogo tongma sa samung khaye aibono sini kamini borok accident kha hangke ang khanawi tongmani yangi ma phakya apti hai